amplio. Muy bien. Equipo verde. ¿Cuál es el capítulo más largo de la Biblia o que contenga más versículos? Salmo 119. Ah, no, la tía no. Salmo 119. Ella está en azul. Ok. Bueno. Ahora, otra. ¿Qué grupo me resta? ¿El azul? Ok. ¿Líder? ¿El líder dónde está? ¿Yo líder? ¿Dónde está el líder del grupo? ¿Puede dormir? Ay, no sé cómo hacemos. Préstele un punto al grupo. Pero ya viene ¿En los negocios? en los negocios del Ok. Vamos a considerar, hermanos, un texto que quizás es de los más conocidos de la Sagrada Escritura. Y es el verso 105, hermanos, del Salmo 119. Dice a la letra: lámpara es a mis pies tu palabra y lumbrera a mi camino. Para empezar, hermanos, debemos de analizar una situación muy importante. Hermanos, escucho mucho ruido. ¿Quién está comiendo? equipo verde. Bájale Menos puntos. puntos. Menos puntos, hermano. Por favor, hermana Lisa. En el equipo verde. Muy bien. Lámpara es a mis pies tu palabra y lumbrera a mi camino. Quizás, hermanos, se nos dificulta entender el mensaje profundo de este texto, porque para nosotros una lámpara no es tan importante como lo fue para el escritor de este salmo. Porque para nosotros, hermanos, bueno, no, las lámparas, ¿qué son las lámparas? ¿Necesitamos una lámpara ahora nosotros para andar en un camino? No, no. ¿Por qué? Bueno, porque las calles están iluminadas, hay energía eléctrica, y si se fue la luz, pues ahora con los teléfonos, o si no, de una Yo lo lámpara encontré que tirado alumbra de energía hasta el otro lado, aprovecho pues. de ello. Candela. Pero en los tiempos o el significado de esto, hermanos, no había energía eléctrica. Y quizás los que nos colamos a esta reunión, los que ya somos los jóvenes de la cosecha pasada, vivimos en el tiempo, hermano, solo el hermano David acepta que ya pasó ya la juventud. Yo les dije a los hermanos, aquí se va a ver quiénes son los colados, los primeros que tomamos café. Ya los que de la cosecha pasada, ¿verdad? Hermanos, quizás nosotros vivimos en el tiempo en que no había energía eléctrica. Quizás nos tocó vivir, hermanos, en la época en donde lo único que tenía para alumbrar la casa era un candil o una vela. Y para nosotros podíamos comprender lo importante que era la luz en un lugar oscuro. Y el salmista, hermanos, nos da unas pistas, o nos quiere dar a entender, hermanos, algo sumamente importante en ese tiempo, en los tiempos de cuando se escribió los salmos y en los tiempos de Jesús, hermanos, no había energía eléctrica. Y para ellos, hermanos, se imaginan qué pasaría. Solo imagínense, si no estuviera esa fogata y apagáramos esa lámpara y lo enviamos a usted a buscar algo al garage. ¿Se llama garage? ¿Sí? O a la casita que está por ahí. Quizás los únicos que irían fueran el hermano Yoshua y su hermano que conocen aquí. Pero ¿y nosotros? Sin luz. Yo creo que agarramos para el monte, hermanos. Y lo que el salmista nos quiere dar a entender, hermanos, y por qué es que compara la palabra de Dios con una lámpara, para entenderlo de verdad, hermanos, tenemos que remontarnos a ese tiempo. Tenemos que remontarnos, hermanos, a aquel. Imagínense ustedes caminar en la noche sin una lámpara.
Imagínense ustedes caminar en la noche sin algo que vaya alumbrando por donde ustedes van caminando. Dice la palabra, dice el hermano, se asusta. Dice, hermanos, vamos a leer nuevamente. Verso 105. Lámpara es a mis pies tu palabra y lumbrera a mi camino. ¿Qué significa? Y el que desee participar se le va a contar como puntos. No tenga temor a equivocarse. No vaya a pensar que nadie se va a burlar de usted. Y si alguien lo hace, lo primero que vamos a hacer es restarle puntos y también llamarle la atención. Porque estamos tratando de aprender acá. Y como jóvenes de la iglesia, sabemos que delante de nuestro Dios todos somos iguales. No vamos a tratar de ofender o de hacer sentir menos a nuestros hermanos. Para usted, ¿qué significa la palabra de Dios en su vida? Hermano Miguel, equipo rojo. Hermana Saray. Después hermana Saray. Ok. Hermano Miguel. Primero las damas, hermano Miguelito. Pues la palabra de Dios dice que es una guía de cómo debemos de vivir una buena vida, porque a veces vivimos solo por vivir. Entonces la palabra de Dios nos enseña a lo bueno, que podemos ver que como los hombres del ayer hicieron también, pues nos da ejemplos en los cuales nosotros también podemos ser igual, imitar a esos hombres y cómo Dios ha trabajado en esas vidas, y así Dios también puede trabajar en las nuestras. Muy bien. Hermana Elizabeth, anote punto para el equipo verde. Hermano Miguelito. Bueno, dice que la palabra de Dios es comparada con una lámpara, ¿no? ¿Y para qué sirven las lámparas? Para guiar. Pero no solo para guiarnos, sino que, por ejemplo, ¿no? Si usted va a ese garage en la oscuridad, sin una lámpara, usted va a terminar en un lugar que no quería, y tal vez en un lugar malo. Tal vez vaya a meter la mano en donde no tenía que irla a meter. Entonces, bueno, la palabra de Dios es simplemente una luz que nos guía para que no terminemos en lugares oscuros, en lugares donde hay tinieblas dolorosos. Y pues mientras más rápido aprendamos eso, mucho mejor nos va a ir en la vida. Gracias, hermano. Me gustó lo que dijo la hermana Saraí y también lo que usted dijo, hermano. Pero nuestra hermana Saraí dijo algo muy interesante y dijo de que a veces vivimos solos por vivir. Y en realidad, hermanos, la escritura dice de que hay caminos que al hombre le parecen rectos, pero que al final son caminos que llevan a la perdición. Y nosotros somos fieles testigos de que es así, hermanos. De que el hombre cree que está haciendo correctamente las cosas, pero de verdad la voluntad de Dios es otra. Ahora, hermanos, la Biblia debe de significar para nosotros un ejemplo, ¿verdad? Cuando se compra un refrigerador, un microondas o algo, usted va y bien empaquetadito, bien guardadito, viene algo que se conoce como manual. Y ese manual lo dirige a usted para que ese aparato funcione correctamente. Y hay veces que ponen una precaución ahí. Si usted conecta esto sin antes haber leído el manual, pierde la garantía. Porque quien creó ese aparato sabe cuál es el procedimiento que debe de seguir para que funcione correctamente. Para nosotros, hermanos, como creación de Dios, nuestro Creador también nos ha dejado un manual. ¿Y sabe para qué sirve ese manual? Para que no vivamos solo por vivir. Para que caminemos, hermanos, de una manera correcta en esta vida, en este mundo. ¿Se imagina usted, hermano, que toda la humanidad pusiera en práctica los mandamientos de Dios? ¿Cómo sería el mundo, hermanos? Y quizás nos cuesta siquiera imaginarlo, hermanos, porque estamos rodeados de maldad por donde quiera que usted
vea, con lo que oye. Y quizás por eso nos cuesta imaginarnos un mundo sin maldad. Un mundo en el cual todos los hombres obedecieran a los mandatos de nuestro Dios. Y algo que llamaba la atención de lo que decía nuestro hermano Miguel. Lo que dice el salmista: lámpara es a mis pies tu palabra y lumbrera a mi camino. Tres cosas importantes. La lámpara, si no tiene luz, ¿de qué sirve? Es como que tenemos un teléfono sin carga. Es como que tengamos electricidad sin un foco y sin un switch. Entonces, aplica, hermanos, que tiene que ir todo junto. Lámpara es a mis pies. Hermanito, si usted no ve dónde va a poner su pie, lo puede poner encima de una serpiente, su pie. Lo puede poner su pie en un hoyo. Lo puede poner en lodo, en donde usted no quería meterlo. Sin luz, hermano, estamos sin rumbo. Sin esa lámpara, que es la palabra de nuestro Dios, nuestra vida, hermanos, es una vida simple. Si no reconocemos, hermanos, lo que la palabra de Dios debería de significar en nuestra vida, es lo primero que debemos de cambiar. Verlo, hermanos, como en realidad es. Y por eso les preguntaba, y me sorprende que solo 2 hermanos quisieron opinar, ¿qué es la Biblia para usted? ¿O qué significa la Biblia en su vida? Hermanos, debería de ser algo sumamente importante como lo era para el salmista. Y por eso les digo, retrocedamos y pongámonos en esa escena, en una oscuridad. Lámpara es a mis pies tu palabra, seguridad, guianza, confianza de saber dónde vamos a pisar, de hacia dónde vamos y de dónde venimos. Porque ¿qué pasa, hermanos, si en un camino no hay luz? Agarramos por otro camino, hermanos, nos desviamos. Con que nos cuesta con el GPS, ¿verdad? Y bueno, no, si aquí en la que acabo de pasar tenía que meterme, pero ya se pasó, hermanos. ¿Por qué? Quizás porque no tenía un letrero, ¿verdad?, que nos iba guiando. O quizás porque nosotros íbamos descuidados y volteamos a ver a la izquierda y la entrada era a la derecha. Hermanos, lo hablé con los hermanos obreros y se lo voy a compartir con ustedes. Porque la Biblia, hermanos, no lo podemos ver como un libro común y corriente. Debemos de darle el respeto que la Sagrada Escritura se merece. Empezando por nosotros como obreros, hermano Efraín, hermano Miguel, hermano Hugo, hermano Davis, hermano Alex Chicay, hermano Félix, y todos los que desempeñamos un ministerio en la iglesia. Yo les decía y les hacía una pregunta: ¿por qué usted, cuando está comiendo o cuando le sirven la comida, no pone la comida en la silla? Y me decía un hermano: ¿por qué, hermanito? Porque ahí nos sentamos. ¿Sí? Porque nos parece una falta de respeto, ¿verdad?, poner la comida donde ponemos las nalgas. O porque ahí nos sentamos. Nos parece una falta de respeto poner la comida ahí. Y no, la comida va en la mesa. Pero ¿y la Biblia dónde la ponemos en la iglesia?
El hermano dijo donde quiera. Esa no importa que ahí pongamos las nalgas, la Biblia puede ir ahí. Y si estoy mintiendo, corrija. Pero yo lo he visto. De obreros, de hermanas, de jóvenes, de niños. Yo lo he visto. Y digo, no es que vayamos a adorar la Biblia, ¿verdad? Corrigiendo eso, no quiero que me malinterpreten que vamos a adorar la Biblia o que la vamos a considerar como algo que requiera adoración, respeto, cuidado, sí. Respeto, hermanos, porque esa es la guía que nosotros necesitamos para no vivir solo por vivir, como decía el hermano. Ahora, hermanos, desde ese momento, les voy a hacer otra pregunta. Y tratan de ser sinceros, quien quiera responder de los tres grupos. O si nuestros hermanos adultos quieren responder, está bien. ¿Cuánto leemos la Biblia? Hermano Cristian, equipo verde. Yo solo en la iglesia, hermano. Me gusta su sinceridad, hermano. ¿Alguien más? Dos veces por semana. Atrás, Hamilton. Hermano Hamilton. Casi nunca, aunque sea en la iglesia. Nadie vaya a menospreciar al hermano ni a ninguno. Estamos aquí para aprender. Y como dije al inicio, hermanos, de verdad, y yo siempre recalco esto, si la palabra que escuchamos, si la predicación que vamos a escuchar a la iglesia o donde quiera que usted escuche una predicación, si no cambió su vida, si no cambió la manera de cómo ve las cosas, no está haciendo lo que Dios quiere que haga en nuestras vidas. De ahora en adelante podemos cambiar eso, hermano Hamilton, hermano Cristian y todos aquellos que no leemos la Biblia con regularidad. Hermano Joseph, ¿usted levantó la mano? Comparte con nosotros. No se preocupe, hermanito. Lo mismo que el hermano Hamilton. Lo que decimos en la escuela, ¿verdad? Cuando la maestra nos pregunta. Lo mismo que él. O me quitó las palabras de la boca, dice el hermano. Hermanos,